Ihi, tagi mačči d tamzizzelt. Tagi mačči d tamzizzelt n yisefra. Tagi d timlilit n tarwa n Tmazɣa. Timlilit n tarwa n Tmazɣa, ihi, ansuf s tarwa n Tmazɣa, ama d imedyazen i d-yerzan seg yal tama, ansuf yis-sen, u yal tikkelt nettumar, nferreḥ mi ara d-rezzun ɣer ɣur-neɣ. Syin akkinna, ansuf s yinaẓuren-nneɣ, ama n ccna, ama n tẓuriwin nniḍen, acku llan gar-aneɣ aṭas n tiwuffirin ad d-banen akk mbeɛd. Azul daɣen i yinebgawen n lḥerma, yal wa s yisem-is i d-yerzan seg yal tama, s lferḥ d ameqqran i d-rzan ar ɣur-neɣ. Azul i kunwi, i kunemti akk yellan dagi, ass-agi, deg wass wis tlata n temzizzelt-agi n tmedyazt Akal Amellal deg Yimkiren, i tikkelt tis snat. Taẓrigt tamezwarut, ma tecfam, nexdem-itt d tajmilt i unaẓur ameqqran Ḥasan Aḥras, i d-yuɣalen ar ɣur-neɣ daɣen ass-a, ansuf yes. Tajmilt-agi tis snat, neɣ taẓrigt-agi tis snat, tajmilt i unaẓur-nneɣ ameqqran Farid Firagi, akken teẓram urkulli. Ansuf, bla ma nettu iselmaden-nneɣ isdawanen i yellan deg tseqqamut n uktazal, ɣef uqerruy-ines Massa Munya Malek, ɣef yidis-is dagi Mass Saɛid Cemmax, Mass Ɛmer Lɛufi, akked Mass Nayt Ceɛban Takfarinas i yellan di tseqqamut n uktazal. Taseqqamut-agi n uktazal, ass-agi d ass wis tlata, nwala-d deg wass-nni amezwaru, aḥric amezwaru, nesla-d i yimedyazen s tmedyazin-nsen neɣ s yisefra-nsen iḥlawanen. Neḍfer-d deg wass-nni wis sin, aḥric wis sin, akked yimedyazen nniḍen i d-yewwin ula d nutni isefra-nsen ibaḥanen, nesla-yasen urkul. Ass-agi deg tazwara n tejmilt-agi tameqqrant i nra ad tili tikkelt-a i Mass Farid Faragi, anaẓur-nneɣ ameqqran, ulac ur t-yessinen ara, fiḥel ma mmeslayeɣ-d fell-as. Ass-agi deg wis tlata i d-nniɣ, newweḍ-d ɣer taggara n temzizzelt-nni n yisefra. Ihi, atna yid-neɣ dagi iɛeggalen n tseqqamut n uktazal, akken i ten-d-bedreɣ seg tura, ad fkeɣ asawaḍ i nutni, akked yimedyazen d tmedyazin d-ittekkin yid-neɣ. Awal ar ɣur-wen, a Mass Saɛid Cemmax. Tanemmirt, tanemmirt i kra n wid i d-yerzan, i yinebgawen-nneɣ. Tanemmirt i kra n wid i d-yefkan afus, mebla ma nɛawed-it-id. Neẓra tferḥem yakan s tejmilt-agi i Farid. Tanemmirt i yimeskaren, i yimḍebbren i yettekkan, imttekkiyen n tiddukla Imɣi, tid i d-yefkan afus. Tanemmirt i yimttekkiyen i yellan di temzizzelt. Ihi, di temzizzelt-agi tis snat, am tinna yezrin ilindi, ilugan ur beddlen ara. Neqqim kan ɣer wid-nni, lmeɛna-is ad nefk azal ɣef xemsa tezmilin, amek i yettaru yiwen, d acu isental, wala amek ad t-id-iqqar. Ihi, gar isefra i d aɣ-d-yewwḍen, nefren. Nefren widak ur d-yusin ara ad asen-nsel, tella tezmilt ur nezmir ara ad sen-tt-nmudd. Ladɣa widak-nni nekkes-iten. Mbeɛd, seg widen-nni i d-yewwin isefra, si tidak-nni i d-yewwin isefra, neɣ widak i ixedmen asali n tmedyazt, neɣ ayen umi nezmer ad nsemmi montage poétique, nefren, nekkes-d si 47, nṣubb-d armi d 20, 20. Si gar widak-nni, nfern-d widak ara yawin arrazen, amezwaru, wis sin, wis kraḍ, wis semmus, ainsi de suite. Ur tufiḍ d anwa i nɣull. Ayen i swayes i nexdem, ma tebɣam ad sen-tsemmim d isuḍaf i nettqadar yakk di tesleḍt n tmedyazt. Lmeɛna-is, c'est des critères objectifs. D acu kan, illa yiwen umgared ɣef useggas yezrin, widak-nni yewwin arrazen aseggas iɛeddan, ur nɛawed ara ad sen-nernu arraz nniḍen. Ayɣer? Akken ad nefk tagnit i widak i d-yewwḍen d imaynuten, ula d nitni ad ten-nessebɣes ad awin arrazen. Lmeɛna-is, c'est offrir une chance aux nouveaux poètes, aux nouvelles poétesses d'avoir un prix. Lmeɛna-is ur ten-nettɣullu ara, mačči d widak-nni kan i yettwassnen, ttawin arrazen di yal timliliyin ara yettawin arrazen. Asih, d ayagi kan i yemgaraden ɣef useggas yezrin. Tura, amek ara teddu tikli n temlilit-agi qbel ad nɛeddi ar tejmilt? Ad as-fkeɣ ameddakel Mass Laïd Caɛban Takfarinas, ad wen-d-issefhem amek ara tili, mbeɛd ad s-iniɣ i Massa taselwayt n tseqqamut ad d-tessawal i widak yewwin arrazen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent, imi ɣ-d-teslam, imi ɣ-d... Azul fell-awen. Ur d-rri ara taɣimit ɣef laṣel, ma tekker asigi. Am akka d-yenna Mass Saɛid Cemmax, di tazwara, tagi d tajmilt i Farid Ferragi. Daɣenni, d tagnit i wakken ad nsali amedyaz, ad t-issinen yimdanen, s unaẓur yettwassnen. Axaṭer imedyazen-agi, amer nufa ad tili tikti s ar zdat, win ad d-yifriren di tfaska n tmedyazt akkagi, amer ufiɣ acennay meqqren ad icnu asefru-ines. Tagi d tikti sɛiɣ-tt nekkini, sɛan-tt yimeddukkal, amer nettaf ad naweḍ ar ɣur-s. Yak a Mass Ḥasan, ad tecnuḍ yiwwas asefru-inu neɣ? Tanemmirt. Am akka d-yenna Mass Cemmax, t-id-yenna kan s tewzel, wid yewwin arrazen yakan, aṭas n yimedyazen i yellan ttwassnen, sɛan aswir. Lukan ad nexdem l'évaluation, aktazal neqqar akken, yezmer ad d-uɣalen d nutni. Ihi, nefra-tt di ṛṛay belli ad ten-nekkes di rrif, cebbḥen-aɣ tafaska, tanemmirt-nsen. Usan-d, iswi-nneɣ d timlilit, nefka arrazen imaynuten i wid yellan, ɣas mačči d ilmeẓyen, d imaynuten ɣer unnar-agi n tfaskiwin, ad awin arrazen. Llan setta warrazen, yella warraz amezwaru, arraz wis sin, arraz wis tlata, yella warraz n usebɣes, prix d'encouragement, yella warraz n yiseɣ, prix d'honneur, yella daɣen warraz i nefka, win umi neqqar le montage poétique, setta warrazen i yellan. Ha-t-an d warrazen i yellan, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ma ad tesmeḥsem. Ɣef wayen yerzan arraz-agi n yiseɣ neɣ le prix d'honneur, s umata nettak-it i umedyaz neɣ i tmedyazt i yezgan, i d-yefkan aṭas i tmedyazt, i yezgan di tfaskiwin, i yettaken tirmitin-is i wiyaḍ, i yettilin deg iskasiyen ar taggara. Daɣenni, ad d-nini meḥsub ula d netta yesɛa aswir lɛali di tmedyazt, yesɛa amecwar ameqqran di tmedyazt, nettak-it d arraz n yiseɣ neɣ le prix d'honneur. Ɣef wayagi d-neqqar ilaq yal tikkelt ad yettili le prix d'honneur, meḥsub win yezgan di tfaska, win d-yettaken tirmit-ines, win yettɛawanen imedyazen, axaṭer llan wid yesɛan tirmit ttaken-tt i wid meẓẓiyen. D wagi meḥsub i d amenzay i neṭṭef neɣ le principe pour donner le prix d'honneur. Hataya. Ad nezwir ihi a Mass Cemmax. Azul fell-awen, azul fell-akent irkelli. Donc, arraz n yiseɣ, donc le prix d'honneur, i useggas-agi neɣ i temlilit-agi, ad yuɣal i Massa Sidiri Fahima. Sidiri Fahima, ma ulac aɣilif ad d-tali sur scène. Massa Sidiri Fahima d tamedyazt, tesɛa tirmit tameqqrant, aṭas i tɛedda di tfaskiwin, imedyazen akk ssnen-tt. Afus i weltma-tneɣ Sidiri Fahima. Ḥasan Aḥris, ad d-taliḍ. Ansuf yes-k, kečč ad s-ifken arraz-agi n usebɣes. Arezqi Ziyyan. Afus tikkelt nniḍen i Mass Ḥasan Aḥris. Azul fell-awen. Iḍelli kan, ṣafi seg wass-agi, lliɣ deg umkan-agi, tellam din, nesɛedda tajmilt i wata jamais ad tettuɣ. Kuni ad ɛiceɣ lqern. Asmi i d-yesteqsi Rebbi, akini anwa i d ass umi tecfiḍ di ddunit-ik, as-iniɣ d ass-nni di Mkira. Neqqar s teqbaylit aɛuzzu. Ad ken-iɛuzz Rebbi kunwi, parce que tajmilt i yuɣalen deg umkan-agi aseggas iɛeddan, xedmeɣ timeɣriwin, xedmeɣ, mačči deg yiwet tmurt, mačči d snat, mais dagi ḥulfaɣ iman-iw d taddart-iw. Seg-i ruḥeɣ-d, mi d-isawel Ccix Farid, ruḥeɣ-d s lferḥ. Ur zmireɣ ara ad ttruḥuɣ ara. Imi kunwi yeswriyen nella akken ma nella s inaẓuren, meqqer neɣ mecṭuḥ. D kunwi ay d ṣṣeḥ. Akken nebɣu necna, akken nebɣu nesnulfa-d, akken nebɣu nexdem nɛawez, mi ma ulac-iken kunwi, am win iceṭṭḥen s uqendur, daxel yerwi, ttafel ur d-iban wara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, je suis ému, franchement. A ticki ad necnu. Tura ad s-nefk akaddu i uqcic-agi, ayumi? Kemmini. Allah ibarek, kulci mebruk. Afus i ɣer. Azul fell-awen. I tikkelt tis snat, imi aseggas i iɛeddan lliɣ yid-wen, lliɣ akk d Ccix Ḥasan Aḥraz, akk d hommage-ines. Ad d-iniɣ s lferḥ d ameqqran, ɛawdeɣ mlaleɣ-ken-id, Ayt Wakal Amellal. S lferḥ ugar i d-mlaleɣ imeqqranen-agi n ccna n teqbaylit. Lferḥ-iw yugar imi tajmilt tuɣal i Farid Ferragi deg wakal-is, imi akken yebɣu ssiɛezneɣ wiyaḍ, yiwen ma yeɛziz deg wakal-is, izad lqedr-is. Acu ara wen-d-iniɣ? D arraz i yessefraḥen aṭas. Tanemmirt-ik akk win d-yefkan afus n tallelt i tdukla tadelsant Imɣi, i yuklalen aṭas n lemɛawna si lǧiha-nwen. Taseqqamut-nneɣ Bektazal, ad wen-d-iniɣ awal d amecṭuḥ, iɛawgen deg-mi lmenṭaq gar-awen, ay at wawal. Mi d-giɣ tafyirt ar tt-ndaq, ad d-yini kkes-itt d uffal, deg imeslayen-im xas ilqaq, yelha wi ttseggim awal. Tanemmirt-nwen. Arraz n wiḍ ihi, akken nexdem aseggas-nni iɛeddan, ad d-ɣer Massa Munya taseddart deg usefru n win akken i d-yewwin arraz, bab-is ad yeɛqel iman-is, ad d-yeffeɣ, ad d-yali, en même temps ad nefk isem-is imir-nni. Kan win ɣer-nnes. Donc arraz usebɣes, akka. Azul fell-awen. Ihi nebdut s warraz n usebɣes. Yuɣal i umedyaz neɣ i tmedyazt yennan: Tettwaɣ, tuɣ-itent deg wallaɣ, banen-d leɛyub. Tettwaɣ, ɣer wudem d wallaɣ, iẓẓay wayen tebbub. Tettwaɣ, d tatut ara s-ḍelmeɣ, ad yeched uɣbub. Ihi arraz n usebɣes ad yuɣal. Massa Nabila Ubeɛziz. Arraz usebɣes, ad s-d-nessawel i Urezqi Zyan, ad s-yefk arraz-ines. Awal, maɛlic. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, s kra wi yellan dagi. S lferḥ d ameqqran ad iliɣ yid-wen. D tikkelt tamezwarut ar ttekkiɣ di tfaska n tmedyazt, tfaska n tmedyazt. Tazrigt tis snat, yin d tajmilt i Mass Ferragi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Ubeɛziz Nabila d tanaẓurt, txeddem ula d asuneɣ n iqqaren akken le dessin, ad as-d-tewtem afus, akken i ẓriɣ belli tesɛa un avenir, yeɛni, lɛali. Massa Malek Munya, d acu n warraz i yellan tura? Tura ad nuɣal ar warraz wanu mi neqqar asefru yezdin, neɣ le montage poétique. Llan xemsa. Nefren-d tarbaɛt, xaṭer ttilin sin sin, n wid ara yawin arraz n tmedyazt-agi yezdin, neɣ le montage poétique. Tura ilaq ad nɣer aḍris, ad nekkes tukkist, un extrait. Wid i teɛna taluft ad ɛeqlen iman-nsen, am akken d-iqqar Ɛmer Lawfi. Nnan imedyazen, yesɛa lmizan di tmuɣli, yettak asekkud i wallen. Mi yewwet lɣerḍ ad yeɣli s waɛbar n yisekkilen, tidet makken d-ḥlelli, degmi ɛerqen wawalen, ɣur-neɣ tiṭ ur d-tettwali, nceṭṭeḥ i yiderɣalen. Aru ur feččel ay amaru, ur qqar waqil d aɣurru, ɣas ma nḥulfa d aɣurru, mazal, mazal ad naru. Arraz ihi ad yuɣal usefru yezdin i Mass Mbarek Gemmar akked Samira Mehdi. Ad d-alin. Win asen-yefken arraz-agi, Mass Rabeḥ Melɛun, notre sénateur, ad d-yali ma ulac aɣilif. Ansuf. Azul fell-awen. Di tazwara ad iniɣ tanemmirt i tiddukla ɣef leqdic-agi. Tanemmirt i tseqqamut ɣef arraz-agi, ulama arraz mačči d ayen ara nawi gar ifassen-nneɣ, arraz d ayen ara nawi deg wallaɣ. Arraz n tidet, ma nugem-d ɣer wiyaḍ neɣ ugmen-d ɣer ɣur-neɣ. Tanemmirt. Arraz nniḍen, donc tura ad nelḥeq warraz wis tlata, ad nettali kan akkenni. Donc, asefru amunya. Donc, asefru, arraz wis tlata, yenna umedyaz: Nekk yettɣunzun s kra yellan d atrar, asefru ččant tesyar, ɣur-i nekk d winna yaxir, nekk yettɛuzzun ansayen n udrar, asenser seg umrar, imru fell-as yettwexxir, awal-iw ma tɣilem d urar, ttxil-wet zeglet ifyar. Ass-a, Ḥamiṭuc Dihya Adali. Win as-yefken arraz d Mass Muḥ Busila, aselway n tidukla Imɣi, tidukla tadelsant Imɣi, ad d-yali ula netta s imudd arraz i Massa Ḥamiṭuc Dihya. Azul fell-awen. Di tazwara, ad snemmreɣ aɛeggal n tdukla tadelsant Imɣi. Tis snat, ad snemmreɣ daɣen les jurys i yesqerdcen isefra-nni. U daɣen ad snemmreɣ imedyazen i yi-d-islan. D tarbaɛt-inu i d-yusan yid-i si Mɛatqa, ladɣa Mass Samir Ɛerǧu. Tanemmirt. Asefru-iw s uzwel Urar s uzgel deg ifyar. Nekk yettɣunzun s kra yellan d atrar, asefru ččant tesyar, ɣur-i nekk d win axir. Nekk yettɛuzzun ansayen n udrar, asenser seg umrar, imru fell-as yettwexxir. Asefru-iw amzun d ifeẓẓi yifyar, d win ur nerwi urar i yettuɣalen ɣer deffir. Tanemmirt. Tanemmirt a Massa. Arraz wis sin. Fell-i ma yella triḍ rwel, ɛeddi nnig usigna, ur kurizeɣ s ssnasel wala s leḥruz n tsumta, tayri-k beddleɣ-tt s fiḥel, tayri-w mi s-d-terniḍ takna. Ferḥani Malika, arraz wis sin. Ad nessawel i unaẓur Lwali Abusaɛd, ma ulac aɣilif ad d-yali, ad s-yefk arraz-ines. Azul fell-awen, ansuf akk s wigi d-yusan ar dagi. Tanemmirt i tdukla Imɣi ɣef leqdic-agi, ad snemmreɣ akk wid yellan dagi. Tanemmirt-nwen. Wagi, ciṭuḥ. Fell-i ma yella triḍ rwel. Fell-i ma yella triḍ rwel, ɛeddi nnig usigna. Ur kurizeɣ s ssnasel, wala s leḥruz n tsumta. Tayri-k beddleɣ-tt s fiḥel, tayri-w mi s-d-terniḍ takna. Ul-iw ma iru ma ijeffel, ad s-d-afeɣ ḥellu s tuqqda. Ad s-geɣ afrag s inijel, s wahna-k i d-tṣaḥ tukksa. Tamettant ma d-tessiwel, deg yimi ur tettneḍ tmenna. Fell-i ma tebɣiḍ rwel, ma yella feddu di trewla. Tanemmirt. Tanemmirt i Massa, tanemmirt-im. Ihi, niweḍ-d ar s arraz amezwaru. Waki, ma tecfam mliḥ ɣef isura-nni n Columbo. Yella wayen umi qqaren les problèmes en suspens. Ur ifrin ara. Nekni ad neffeɣ i temsal en suspens, ad nejmeɛ le suspense. Donc, slet-d anta neɣ anwa ara yawin arraz amezwaru n useggas-agi. Yenna umedyaz: Win yebɣan ad yeckeṛ, yeckeṛ, tikti-w ma yi-ttbeddlen. Win yeɣran ad yesɣer, rriɣ-as azal meqqren, yura ɣef lqaɛa d lebḥer, yufa-d ddwa i win yuḍnen, ɣef yitran limer ad d-yehder, ad as-iniɣ kerheɣ-ten. Amedyaz Lwennas Ɛli, toujours mebruk. Ad d-nsawel i Qasi Busɛed, ad s-imudd arraz-is i umedyaz i ɣ-d-yusan seg At Leqṣer n Tubiret, Mass Lwennas Ɛli. Azul fell-awen. Ad iniɣ tanemmirt i tdukla tadelsant Imɣi ɣef leqdic akka txeddem. Aseggas iɛeddan d gma-tneɣ Ḥasan Aḥris, aseggas-agi d gma-tneɣ Farid Ferragi. Ad iniɣ akk i taddart n Mkira, i tɣiwant n Mkira d wayen i s-d-yezzin, ur ilaq ara ad tserrḥem i ugerruj-agi tesɛam. Muqlet, Allah ibarek, amek i d-yeččur lycée-agi, yerna di lweqt unebdu. Donc, ur ilaq ara ad tserrḥem gar ifassen-nwen, ilaq ad tɛawnem arbaɛ-agi. Tanemmirt-nsen aṭas, aṭas. U lhant tejmilin inaẓuren-nneɣ mi ara ilin ddren. Akkagi nebɣa nekkni ad nerr tijmilin, maca neǧǧa ma mmuten ad xedmen tijmilin. Donc, nekkini d amedyaz Ɛli Mennas i d-yusan si taddart n Leqṣer n Tubiret. Donc, ad s-nehduɣ arraz amenzu-agi akk i wat Leqṣer, ad t-hduɣ akk i yimedyazen, s lferḥ ameqqran mi lliɣ gar-awen. Wen-d-fkeɣ tanemmirt i tseqqamut Kefran. Ad wen-d-fkeɣ abruy usefru. Nniɣ-as, ufiɣ-d amussnaw yewhem, yenna-yi-d sefhem-iyi. Yewɛer mi ara yewhem umussnaw. Ufiɣ-d amussnaw yewhem, yenna-yi-d sefhem-iyi. Heddreɣ-as yugi ad yefhem, la i d-iqqar fhem-iyi. Rǧiɣ-t ad yi-d-yessefhem, mi d-yenṭeq yessewhem-iyi. Neḍḥa-d taggara newhem, i zegleɣ lefhem. Ma tfehmem, sefhemt-iyi. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, ayyuz. D wigi i d arrazen i yellan. Bɣiɣ kan ad d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa tamecṭuḥt. Ilaq ad teẓrem, nekkini s timmad-iw, skun uraɣ akka ciṭṭuḥ, ttaruɣ ciṭṭuḥ, yeshel ad txedmeḍ asefru wala ad textireḍ anwa yawin arraz amezwaru neɣ wis sin neɣ wis tlata. Ur yeshil ara, axaṭer nufa-d iman-nneɣ anda ulac 15 akkenni imedyazen mqaraben akk deg uswir, ur yeshil ara wakken ad tferneḍ. D acu, am akka d-nenna, wid yellan aseggas iɛeddan wwin arrazen, nenna-d ad nefk tagnit i wiyaḍ. Daɣenni, tella tikti n usefru, ɣer wacu i tessawal, ayen umi neqqar s tefransist l'esprit du poème, daɣenni yesɛa mliḥ mliḥ azal. Akka, yezmer lḥal neɣleḍ. Llan nfern-d armi d 20, wiyaḍ ad walin anda i d-ṣebḥen, sya ar deqqal, ad d-seknen amek i d-mseḍfaren imedyazen. Ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen irkelli. Imedyazen wid ahat ur nessefreḥ ara, ad aɣ-surfen. D imdanen i nella, yezmer lḥal yella leɣlaḍ. Tanemmirt-nwen. Ad s-iniɣ i Fayad Faragi s teɣzi n leɛmer-ik. Acku tella tdukli tadelsant Numidya. Ur ẓriɣ ara ma tessnem-tt nekkini. Ferḥeɣ mi d-usan si Wehran. Usan-d si Wehran ɣer tejmilt n Farid Faragi, i win as-terzef, atna daki yid-neɣ, ad nessawel i win i d-yusan seg tdukli tadelsant Numidya, seg temdint n Wehran, ad d-yerzu yid-neɣ ɣer dagi. Ad ɛawdeɣ, tadukla tadelsant Numidya i d-yerzan si temdint n Wehran, ansuf yis-sen, d tajmilt-nsen i Farid Faragi, nitni beɛdit akken ad uɣalen, ad nezwir yis-sen. Aqal nhegga tajmilt n tdukli tadelsant Imɣi, ad nezwar s wigi, acku beɛdit u ḥaren akken ad leḥqen, atna yid-neɣ. Afus i yiɛeggalen n tdukli tadelsant Numidya i d-yerzan si Wehran, ad sen-nefk asawaḍ, ɛeslama-nwen. Azul fell-awen, azul. Yeɛni, s lferḥ d ameqqran i d-nessers aḍar-nneɣ dagi, deg wakal amellal. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i tiddukla tadelsant Imɣi, d kra n win i d-yefkan afus n tallelt i wakken ad d-yeḍru wayagi i d-yeḍran ass-agi. Yeɛni, daɣen tanemmirt tameqqrant i yimedyazen-nneɣ, ama wid yewwin arrazen, ama wid ur d-ṣaḥen ara warrazen, nessaram mazal xir ar zdat. Yeqqar Lewnis At Mangellat, skud igenni yeḥwaǧ akk itran. D ṣṣeḥ. Mazal akken akk lɣaci ḥwaǧen afennan. Nekkni neḥwaǧ ifennanen-nneɣ. Nitni i ɣ-d-yeldin allen. Nitni i ɣ-ifersen iberdan. Nitni i ɣ-iḥerzen taqbaylit. Nitni i nella nettraǧu i wakken ad d-yili umaynut ar ɣur-sen. Gma-tneɣ Farid, yal mi ara s-nsiwel si Wehran, yettruḥu-d ar ɣur-neɣ, ata dagi yid-neɣ. Tecfiḍ en 2017, tusiḍ txedmeḍ-aneɣ daɣen un gala. En 2023 daɣen, xedmeḍ yennayer-nni iɛeddan. Voilà, ad wen-d-ssiwḍeɣ azul d ameqqran, yakk iɛeggalen n tiddukla, au nom de l'association Numidya n Wehran, ula ladɣa Saïd Zamouche, le président de l'association, yesḥassef ur yezmir ara ad d-yas, axaṭer iḍelli si Lezzayer kan i d-yuɣal, yusa-d. Lameɛna yella win i t-iṭṭfen. Ihi dɣa s yisem-iw, s yisem n tiddukla Numidya, niwi-yas-d arraz-agi i gma-tneɣ Farid Faragi. Tanemmirt. Azul akk fell-awen. Tanemmirt i l'association yagi i aɣ-d-ijemɛen ɣer dagi, Imɣi. Nekkni l'association Numidya d'Oran. Farid, nekkni nettwali c'est un militant, mačči kan d acennay, mais c'est le militantisme-nni-ines, tikli-nni yettazzal ɣer Wehran, am akken iɛawen-aɣ aṭas, ijmeɛ-aɣ-d s yisem-is, nejmeɛ-d irkelli Leqbayel n Wehran, à deux reprises, en 2017 et en 2023. S lferḥ-nneɣ d ameqqran ass-agi i d-nruḥ ar ɣur-s, di tmurt-is, di la commune-ines, akken i nettazzal syagi alma d Wehran. Ass-agi nuzzel-d ar ɣur-s s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt i keččini en tant que militant d'abord. Voilà. Ihi, s lferḥ d ameqqran, akken i d-nniɣ, anda nruḥ d atmaten-nneɣ, anda nruḥ, ama di Wehran, alma win i t-yesɛan deg udrar ur yettagad azaɣar. Anda yeǧhed gma-k, d ayen ara k-d-yernun afud, ara k-d-yernun tuyat, ara k-yesǧehden tuyat. D annect-agi-nni ilaq ad nemyeḥmalet gar-aneɣ, ad nemseɛqalet gar-aneɣ. Ala tagmat ara ɣ-iselken. Ihi, s lferḥ d ameqqran i ṭṭfeɣ arraz-agi-nni sɣur atmaten-nneɣ i d-yusan si Wehran. Twalaḍ idles ur yesɛi ara tilisa, anda yella wayen lɛali ttruḥun ar ɣur-s, nekni d inaẓuren i nella, ama di Wehran, anda tella tmeslayt-nneɣ, anda tella tutlayt-nneɣ, anda llan watmaten-nneɣ, ad naweḍ ar ɣur-s. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a ccix. Mazal tajmilt nniḍen, tura dɣa, d tajmilt tis snat, mazal ay anaẓur-nneɣ Farid Faragi. Mazal yiwet n tejmilt nniḍen sɣur tadukli tadelsant Imɣi. Tadukli tadelsant Imɣi, tajmilt-agi mačči kan nniɣ-d i tmedyazt, lameɛna ula i tmedyazt n yicennayen-nneɣ, ihi ass-agi tajmilt i Farid Faragi almend n 40 yiseggasen neɣ ugar, 40 yiseggasen neɣ ugar di ccna n teqbaylit, s tezlatin timelḥanin, s tezlatin icebḥen, i nessen akk, i tessnem akk, Mass Farid Faragi, dɣa 40 yiseggasen n ccna, drus neɣ aṭas? Am tirga, targit. 40 iseggasen ɛeddan, wa yettabaɛ wa, yal yiwen d asaru-ines, yal yiwen d tudert-ines, lameɛna ɛeddan am akken d targit. S teɣzi n leɛmer-ik, 40 iseggasen n ccna, u ncallah mazal lxir ar zdat. Ssarameɣ tazmert kan, ma yefka Sidi Rebbi tazmert, u ma mazal ssilneɣ wid i ɣ-iḥemmlen, xaṭer nekkni nleḥḥu s tayri d leḥmala, ma truḥ-aɣ tayri d leḥmala, d winna i d lmaẓuṭ-nneɣ, d winna i d l'essence-nneɣ. Voilà. Donc mazal sselmeɣ, tḥemmlem-aɣ, u donc mazal ttlusuɣ les baskets, mazal-iyi, akka. Donc je suis en basket, mazal, mazal nettazzal, mazal nleḥḥu, mazal ad necnu, akka. Asmi ay twalim isebbaḍen iberkanen, là, il faut se poser des questions. Akka. Mais de temps en temps, ttlusuɣ-ten quand même, hein, asmi lsaɣ une veste. Akka. Tanemmirt. Mi berra ma twalam isebbaḍen iberkanen, ini-as il y a un problème. Tanemmirt i Mass Farid Faragi, as-iniɣ kan keččini s les baskets, nekkini s les claquettes. Maḍi, aql-aɣ ihmala, nemsama dagi, nemsawa. 40 n yiseggasen n ccna, i yimecṭaḥ-agi ahat ur yessin ara mliḥ mliḥ Farid Faragi, nekkni nelḥeq ciṭuḥ, wiyaḍnin kkren-d akken yid-k d imdukal-ik. Nebɣa kan d asteqsi kan, l'album amezwaru, waqila Ay ul i yebɣan tullas, 80 neɣ 81? 81. Deg useggas n 81, asmi luleɣ nekkini. Deg useggas-nni i luleɣ nekkini, ihi luleɣ-d akked l'album amezwaru n Mass Farid Faragi. Lameɛna l'album ahat yelḥan mliḥ mliḥ ugar, xas akken lhant akk, cebḥent akk, lɣaci akk ttadren-d Agni n tayri. Awal kan ɣef l'album-agi, waqila 86. Aseggas n 86, Agni n tayri. Akka. Bien, donc, tigi d timsal ahat i wid ur nessin ara, imecṭaḥ-agi ahat ur nessin ara Farid Faragi, lameɛna ẓriɣ si tikkelt-agi, wellah ar d-nadin urkul tizlatin-nni anda llant, ama d tiqdimin, ama d tilemmasin, ama d timaynutin, u nekkni daymen neṭṭamaɛ, nessaram, nettraǧu daymen amaynut, yenna-d, ncallah ma yebɣa Rebbi. Tura newweḍ-d ɣer tejmilt-agi n tdukli tadelsant Imɣi i d-iheggan leqdic-agi, xas akkenni, nniɣ-d mačči weḥd-sen, ɛiwnen-ten aṭas n yimdanen, aṭas n tdukliwin, aṭas ama si l'APW Tizi Uzzu, neɣ d tanmehla n yidles, la culture, neɣ nniɣ-d akk wid i d-yefkan afus n tallalt akken tameɣra-agi, ncallah, ad tgerrez, ad awen-tehwu, ad awen-teɛǧeb, ad tuɣal d tannumi yal aseggas, akka, ncallah. Nniɣ-d aselway n tdukli Imɣi, Mass, anta? Ala, xaṭi. Donc, wagi, Mass Muḥ Bursila, d aselway n tdukli-agi tadelsant Imɣi. Ad bdun tajmilt-agi mebla leɛḍil, akken ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, xas akken nɛeṭṭel ciṭuḥ, surfeɣ kan deg leɛnaya-nwen. Awal ar ɣur-k. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer daki tɣiwant Yemkiren, le festival de la poésie amazigh i d-yusan di tezrigt tis snat, d tajmilt i unaẓur ameqqran, anaẓur-nneɣ n daki n tmurt-nneɣ, Mass Farid Faragi, as-iniɣ mreḥba yes-k. Tanemmirt-nnek mi tqebleḍ ad tunuriḍ taddart-ik, la commune-nneɣ, Imgiren, Leqbayel i merra anda ma llan, i wid i k-iḥemmlen, bien sûr. Awen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nessaram ad tesɛeddim taswiɛt lɛali yid-neɣ. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi, tanemmirt tameqqrant i kunwi, mačči i nekkni, nekkni d lwajeb fell-aɣ ad d-nas ansi ɣ-d-ssawlen ad nruḥ. Ma d kunwi, leqdic-agi-nni s wazal-is, tuklalem, ilaq ad nili ɣer tama-nwen, mi ɣ-d-ssawlem ad nili yid-wen. Xaṭer leqdic am wagi-nni, mačči kan ala i kunwi txedmem, txedmem-t i yidles-nneɣ, i tgemmi-nneɣ, i umezruy-nneɣ. D annect-agi ara d-yeqqimen. Tettqabalem les cultures-agi i d-nniɣ minoritaires, ma yella ulac leqdic-agi am wagi ad ruḥent. Donc, leqdic-agi txedmem s wazal-is. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i unaẓur-nneɣ Mass Farid Faragi, ula d nekkni nniɣ-d s ugar n tumert i d-nemlal ass-a dagi, i wakken kunwi ad tesɛum tagnit, nekkni ad nesɛu tagnit, u anaẓur-nneɣ daɣen ad yesɛu tagnit, acku waqila akkagi d tajmilt, d tikkelt tamezwarut dagi deg Imkiren. D tikkelt tamezwarut. D tikkelt tamezwarut, tiwi-d tjeǧǧigt-nni, ijeǧǧigen i ujeǧǧig-nneɣ, tura mazal tamsalt nniḍen, ha-tt-a yiwi-tt-id Mass Arezqi Ziyan, d tamuffirt kan, ad aɣ-d-iɣer unaẓur-nneɣ acu yuran deg-s, neɣ ad tt-id-nɣer i jmiɛ ma yebɣa. Ad tt-id-ɣreɣ akk yid-k. Bien. Donc, hata akka i tettwalim akkagi, tajmilt, akken i d-nniɣ, n tdukli tadelsant Imɣi. Syin akkin-a nesɛa ahil annect-ila, teqqimet-d kan yid-neɣ, aṭas n yinaẓuren i yellan yid-neɣ, kra ad d-cnun, kra d taẓuri nniḍen. Fiḥel ma bedreɣ-d ismawen tura, ad ten-neǧǧ d timuffirin, u yal tikkelt ad d-twalim yid-neɣ yiwen seg yinaẓuren-nneɣ. Atan, ihi, acu yuran deg tarzeft-agi? Ihi, wagi d asefru i d-jebden seg yiwet n tezlit-inu, Agni n tayri. Wagi bla ma ɣriɣ-t-id s nnwaḍer, xaṭer deg wul-iw i yella, nekk i t-id-yurwen, amek ad d-ɣreɣ s nnwaḍer? Ad t-id-ɣreɣ bla ma muqleɣ ɣer dagi. Akka. Win mačči seg wid yetmeḥnen, ur yelli d wid seg wid iɛacen, win ur iḥemmel ur yeẓri, ala win kan ijerrben, d win netta kan ay d-ifehmen, ma yesla yettru yid-i. Win mačči seg wid yetmeḥnen, ur yelli seg wid iɛacen, win ur iḥemmel ur yeẓri. Ala win kan ijerrben, d netta kan ay d-ifehmen, ma yesla yettru yid-i. Tanemmirt, ha-t-an ihi wacu yuran deg terzeft-agi tamecṭuḥt, win mačči seg wid yetmeḥnen, ur yelli seg wid iɛacen, win ur iḥemmel ur yeẓri. Ala win akken ijerrben, netta kan ay ifehmen, mi ara yesla yettru yid-i. Tanemmirt i Mass Farid Faragi, mazal yiwet n terzeft nniḍen. Ha-tt-a zdat-wen, wagi d aportrait n Farid Faragi, d asmekti i tejmilt-agi, i wass-agi, i temlilit-agi n wass-a. Ha-t-an zdat-wen, tettwalim-d. Wagi d aportrait n unaẓur-nneɣ Farid Faragi. Lportrait ixdem-it Brahim Hamel. Mass Brahim Hamel, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef lportrait-agi. Ncallah ad s-teɛǧeb tarzeft-agi, lportrait-agi i unaẓur-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant. Ayen i d-tewwim iɛǧeb-iyi, ayen i d-iruḥen s wul ad yeɛǧeb kan. Ulac ma iruḥ-d bla leḥsab, akken d-nniɣ seg wul ɣer wul, s kra ayen yettwaxedmen s nniya, s wul, D ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Tanemmirt-nwen, ayen d-tewwim iɛǧeb-aɣ. Tanemmirt. Mazal tarzeft nniḍen la d-teddu. D tis tlata sɣur tadukli tadelsant Imɣi. Ad tt-nekkes. Tarzeft tis tlata, nettraǧu. Tagi d Nna Yamina. D Nna Yamina, tiwi-as tarzeft i Farid Faragi. Ad t-id-twalim xir ma nniɣ, ad d-twalim, axir ad d-twalim. الله يبارك. Ihi tagi d tarzeft tis tlata sɣur Nna Yamina, d abernus yeẓḍa s ufus-is i unaẓur-nneɣ Farid Faragi. Awal. Abernus-agi ur s-nettserriḥ ara kan akka. Abernus ar ɣur-neɣ mačči kan d wagi nerra akka ɣef tuyat-nneɣ, lameɛna s wazal-is, c'est une philosophie, c'est une symbolique. S wazal-ines yesɛa lmeɛna-ines. Ayen yekseb umdan, ilaq ara ad t-yessames. Ilaq ad t-yeḥrez. Ma ur yezmir ara ad t-yessir, ad t-yeǧǧ akken yella, ur t-yessamas ara. Abernus-agi-nni, d ayen n wabid nettmeslay, d wagi i ɣ-icerken. Ilaq ad t-nḥerzet. D yemma-tneɣ. Akken d-nniɣ, d tudert-nneɣ. S wazal-is, ilaq ara ad s-nessames. U tanemmirt tameqqrant i temɣart-agi n lbaraka i ixemmen seg-ini, i yeṭṭfen ayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ. A wi d-ufan ad ten-neṭṭef, ur ten-nettserriḥ ara. Tanemmirt tameqqrant i tikini i ɣ-d-yessekren akka, ɣas s laẓ, ɣas s leɛra, ɣas s lmizirya, lameɛna ṛebbant-d irgazen i d-ibeggnen iman-nsen di yal tamurt. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Ad nsawel i kra gar yinebgawen n lḥerma yellan yid-neɣ. Ad alin kan ɣer daki, ad ḥeḍren deg tejmilt-agi. Allah ɣaleb, aṭas n yinebgawen, ɛeslama-nsen urkul. Ẓran la scène-agi d tamecṭuḥt. Ad nsawel kan akka i Mass Ḥasan Aḥras. Tura win dagi, ini-as mennaɣ, Allah ibarek, ur ttekkiɣ ara deg lecɣal-agi. Xaṭer deg tmecča, win i d-yulin, yuli-d. Nekk ur ḥemmleɣ ara tiẓeṭ, ur tt-tetteɣ ara. Lameɛna ad tt-id-gezmeɣ, amur-iw ad t-muddeɣ. D'accord. Xedmen-tt-id kan akka, c'est un symbole. D tiẓeṭ gar-aneɣ. Donc, s lferḥ d ameqqran, heggan-tt-id s wul-nsen, s nniya-nsen. tiẓeṭ-agi-nni i d-ijemɛen imdanen. Nessaram d akka ilin gar-aneɣ. Tanemmirt tameqqrant. Ad nessawel daɣen i Ḥusin Waḥyun, kan kra n yismawen kan, yak. Ḥusin Yaḥyun, anaẓur ameqqran Ḥusin Yaḥyun. Ad nessawel i Dda Akli ma yezmer. Ala. Dda Akli yezmir ara ad d-yali ɣer dagi sur scène, ad d-yali mbeɛd neɣ ad d-yini awal-is. Ad nessawel daɣen i Lwaliya Busaɛd. Lwaliya Busaɛd, inaẓuren-nneɣ, Lwaliya Busaɛd. Ad nessawel i Qasi Busaɛd, llan yid-neɣ daɣen ass-agi. Ḥamid Imerzuqen. Naɛima Remḍani. Krimu Nadir. Lwaṣan-agi neɣ kan deg imecṭuḥen, sinon kul ma tettimɣur, kul ma tcebbeḥ. Ma xir, ansuf yis-wen urkel. Ferḥat Medruḥ. Muḥemmed Cemmun. Riḍa. Kamal Aḥelwan. Saɛid Ḥamed. Ḥusin Harun. Da Sliman. Da Sliman. Idir Bumdan. Mass Rabaḥ Menɛum. Ḥamid Ben Sɛid. Nekkin ad ssawaleɣ win d-nnan sawel, ad ssawleɣ, acku nniɣ-d ḍasan-agi kan i iḥekmen, nettat i iḥekmen. Ha-t-an Belqis. Karim Yaḥi. Ad sleɣ ad d-ɛawdeɣ. Karim Yaḥi. Bien sûr, les musiciens-nneɣ atna daki yid-neɣ, ula d nitni ad ḥeḍren deg tejmilt-agi, l'orchestre. Ɛmi Saɛid ata daki, Mass Ḥsen At Zɛim, ismawen akk llan dagi. Bon, wigi atna sur scène, atna dagi, iban ad ḥeḍren bla ma nessawel. Rima, tacennayt Rima. Massi Luhama. Atan yid-neɣ dagi ar deffir-agi. Yezmer ad yaẓ ar zdat-agi. Wid yellan akken ar deffir-nni. Waliya Busaɛd. Massi Luhama, zemren ad kken syagi, ad d-banen ciṭuḥ. D ciṭuḥ d-mkan syagi. Massi tura ad iɛeddi d amezwaru, yak ṣebret kan ciṭuḥ. Tura ad iɛeddi Massi, tura ad iɛeddi. Ṣebret ciṭuḥ, di leɛnaya-nwen. Ad s-fakken tejmilt akka saya. Anda yella Kuku ad iruḥ ar ṭumubil-is, ar la voiture-nnes. Yalla, tanemmirt i yinaẓuren. Ad neɛreḍ ad ken-nettɛeṭṭil ara ugar, Mass Rezqi Ziyan. Ad nsiyi ad nɣawel ciṭuḥ, ad nlibiri la scène i wakken ad nuɣal ɣer wahil-nneɣ. Tiɣri i yinaẓuren-nneɣ, nniɣ-d ad nlibiri la scène. nettɛeṭṭil ara ugar, i wakken ur nettɛeṭṭil ara.